Tere! Lähme vaatame, mis me siin metsas liigub. Tulge minu kurkas. Siin metsas ma olen elanud terve oma elu. Ja elan ka veel edasi. Siin metsas on mul väga palju mälestusi. Nii heid kui halbu. Oleme vaatame, mis meil on seal. Siin meil on tuhina aasta rede. Selle rede, kui ma ehitasin siia, kuna olin laes aasta. Mul ei jäänud muud üle. Ma pidin endale turvalisut sooni ehitama. Mets on ikka, nagu kõik teavad. Mets on vaese meie kasukas. Ja metsas on ka palju teisi, kes tahavad seda metsa omada ja kes on väga kõvad kiskjad. Mina olen ka kiskjaks hakanud. Eile sõin näiteks pool jänest ära. Seeni ma ei leidnud. Marjad oli ka vaja pede karu nahka pannud. Nagu öeldakse, töö vajab tegijat. Tegija vajab kaitset. Aga mul on see. See teeb kõik ära. Ta kaitseb. Ta ründab. Ta röövib. Siin ma magan, see on minu pehme aus voodi. Ja voodi, linasid ei pea vahetama. Tõmbad sambla pealt ära, paneb ise sambla peale. Laud. Saad asjad laua peale panna, kui vaja on. Seal muian oma tööriista, mis ajab kõik asjad ära. Ja... Nut. Tuleb peale, kuule. See mets on nii aus. Aga nüüd mul on kiire. Mets vajab mind. Ma lähen oma asju tegema.